Topa lungdam ung, na hehpihnate kicing hi. Tuni-in ah nangma kammal in kote a ding meivak hi a, ka khau ding a na hih manin, tuni-in ah Kha Siangtho in ah kei a kipan mimal kim a dingin ah breakthrough ngiat ahi dingin, aw Topa Kha Siangtho in mimal kim hong lawngin hong makaih in, Topa Jesu min tawh thu kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. I nuntakna sungah bangci hiam cih leh, Topa Jesu Gumpa, Honpa, Topa zong sang hang e. Kha Siangtho zong sang hang e. Kha Siangtho letsongte zong thupi sa hang e. Kha Siangtho gahte zong thupi sa hang e. Tua hi leh bang dingin ah ei kha lamah kiam kik zel cih tawh kisai in ah tuni-in ah tawmkhat en ning hi hang maw. Ka lai sai. I vekpi-in ah simkhawm ding ei, khatna ah bang hiam cih leh HALT cih tawh kisai in ah en ding hang a. Tua HALT cih pen bang hiam i cih tak ciangin ah, hih rehab tawh kisai, khamtheih guihtheih tawh kisaite in ah amau a zat mahmah khat hi in ah, AA meeting ci-in ah, hih ngeina hoih lote panin ah ka suahtak khit ciangin ah, kei ka ngeina hoih lo ah ka pai kik nawn loh nangin ah halt ci ngiat in ah, a khiatna bang hiam cih leh tawmkhat khawl phot ding, tua hi teh ngaihsun ding. HALT pen bang hiam i cih tak ciangin ah, H pen hungry, bang cihna hi ta? Gilkial. Tuate nihna bang hi ta? A, angry, heh. Lonely bang, khattang, sawl bang hi. A ding nang maw? Ok. Tua khit teh lina bang hi ta? Tired, na gim ciang. Satan in ah Topa Jesu a ze-et tak ciangin ah, ni bangzah an a nek loh khit teh ze-et ahi ta? Ni 40 ahi ve. A ni khat ni a ze-et leh, an tawh ze-et leh ama dia lem lai ding ahi ve. Ni nih ni zong lem lai ding. Ahi hang ni 40 a gilkial mahmah hi a cih khit ciangin ah a ze-et hi. Tua leh tuni-in ah ei i nuntakna sungah bang hun ciang kilungtom thei pha deuh ahi ta? Gilkial ciang. A vanin dih ni guai. Ok, next slide maw. Ok. Gilkial takte bang ci ahi ta? Papiten bang ci? An thum emeng lo maw. Nasemte zong gim mahmah ciah takte bang ci ahi ta? Ua, na gim hia va cih vial le bang ci ahi ta? Papa keu an thuk ko. Hong cih pheina bang hang? Gilkial ciang. Tua khit takteh lonely, nang kia na om takteh bang hih na hiam? Tun home cell tentan kibawl, ni nih ni thum kah, ahih kei leh youth camp kibawl, ni nih ni thum, tua hun sungin ah Satan in hong ze-et hia? Ze-et lo ahi ve. Ahi hang tua teng a man khit teh hi se ve. Antan thunget nei, ni sagih nei, a tua sung pen zo mahmah. Ahi hang ni sagih khit takteh bang ci? Manta i cianga, ei, antan thunget zong manta hang ei bang ci? Korea ka kipan kik zel lo ding. Praise and worship ah bang ci? Diang ziahziah, nuam mahmah. Ahi hang i ciah takteh bang ci? Gim pian i ciah inn ah bang hih na hiam? Tua khit teh bang ahi ta hih pen? Gim cihna hi mawk ahi maw? Gim lua kisa bang ci a nuai-ah om zezen. Tired. A gim hang bang tawi zo veve ta. Coffee tawi zo veve, kuai dam bel thei khang in maw? Tua leh tuni-in ah hih teng i tuah takteh koici bangin ah do ding. Khatna ah i gen nopna pen bang hiam cih leh Topa tawh i kizopna in ah i identity, i hihna hong khelin, tua bek tham loin ah i mindset ci-in ah i ngaihsutna hong laih a, i lungsim puakzia hong laih a, i gamtat kampau hong laih hi. Man mah hi. Tua mah bangin ah a pualam panin ah hih teng li a omte zong i ngaihsutna, i pumpi, i lungsim hong sukha leuleu ahih ciangin i kha lam tua in na sukik leuleu. Tuni-in ah tua lamsang a gen ding hi hang. Tel diam? Khatna bang ai ta? Pasian tawh i kizopna in ah i ngaihsutna, i lungsim puakzia, i gamtat kampauna pen hong khel. Tua bangmah in ah a pualam pana i zakna, i tuahkhakna, a tuamtuam teng in ah gim ta, i pumpi. I gim takte bangci, lungtom, lungtom takte bangci, na khempeuh a hoih a mu thei nawn lo i cianga Pasian tawh i kizopna tua in hong thih kik. Tuni in ah Topan tua khempeuh breakthrough zawhzawhna hong pia ding hi ci a um teng khutbetna Topa phat ziahziah. Ka lai sai. Tua leh dena bang teng ai ta. HALT. H pen bang? Hungry, gilkial. Nihna bang? Angry, heh. Thumna bang? Lonely. Tua hi ta, lina bang? Tired. Okay. Ngaihsun pak ni tua leh. Hih takah gilkial mi nam nih kimu hi. Khatna kua gilkial hiam cih leh, Paikhiatna 16 a neu 1 pan 3 ah kua gilkial hiam cih leh, sehnel gamah Moses le Aaron tungah Israel mihon buppi bangci phun uh a, bang hanga phun uh ai ta? Egypt gama sabelte phawk kik, sate duh kik, bang hanga phun? Gilkial ci uh guai, gilkial. Tulaitak bang hileh a maitai zozo deuhte pen zingsanga breakfast de man teng ahi ve. A om ngeungau teng pen tho a kai cianga breakfast la ne man lo ai cianga kithawi inah, a paikhiat le a mawtaw tawh mangngilh zel. Tua pana a mawtaw tawh a lak khitteh a phone koihna mangngilh zel. A phone koihna mangngilh zel ai cianga bangci hap khat kisuah ai cianga a gil la kial lai, a heh la suak lai. Hei! Hei, hei, hei! Tua ahih manin ah tuni-in ah gilkial nam nih om ahih ciangin ah na gil a kial lian leh zetnang lut ding hi cih thei in. Thupi mahmah maw? Gilkial ciangah lungtom ngei teng khut lam dih maw? Ok, tua lam pahte pen a kikhel pah dih, a lam lote pen zuau phuah le khel lo dih tua lai. Tua ahih manin ah simkhawm dih ne guai tak pan maw? Mihonpite bangci phun uh a, thumna, amaute tungah kote sabel phungah tu-in ka khamtak un an ka nek lai un Egypt leitangah Topa in hong that khin hi zaw ta leh maw ci-in ah hih a phunphunte Kanaan gam a tung hia? Tung lo ahi ve. Tuni-in ah i phunphun le kha lamah thupha tampi tak pen a kitan ahi ve. Amen. Amau sanga gilkial zaw kua om ai ta? Topa Jesu. Simkhawm dih ni, nihna. Jesu in sun 40 le zan 40 sung an ne loin om khin ahih manin a gilkial hi. Lai Siangtho nangawnin a gilkial cih a tua bek a kial dia? Kial ding. Ni bangzah sung? Ni 40. En tua tham lo, tu zingsang breakfast nek lo zong bangci kial lai hi mawk hi ven maw? Pawlkhat bang pen nupite bang pen li vei nga vei bang ne, tua pen zan khawngah an bukah, cim veng aw ci, pai, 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 pong in a tawpna bang ci. Zi khe tetta in hong kai ve aw ci mawk maw, a sungah lai na. Kekmoh bulom tang a ne om lai maw ci ni. Tua leh tuni-in ah zi khe tetta i kaih pawl em hia? Kekmoh i kaih pawl. Hih takah koici zaw hiam cih en pak dih ni. Ahi zongin ah Jesu in ah Lai Siangtho sungah thum vei ci dih ni guai, khat, nih, thum. Lai Siangtho sungah a kammal hi deih veng aw. As it is written. Hih bangin ki-at hi na ci setset e, tua tawh a man na zo ahi ve. As it is written. Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi ci-in kigelh hi lo ahi hiam ci-in a dawng hi. Gilkial veve pen hihte in ah Pasian phunsanna in ah na zang. Gilkial veve pen Topa Jesu in ah a Pasian hihna zang loin a mihing hihna mah tawh Topa kammal sungah zungthuk khak semsemna na zang. Na giate kicin, na gil a kial ciangin Pasian tawh kigamla zaw na hiam? Pasian tawh kinai zaw na hiam? Khutbetna tawh kipsak photphot dih nei tua pen maw? Gilkial ciangin a heh lai na om peuhmah uh leh hih Lai Siangtho lot ngahngah ding. Nang pen a phun Israel gam, Israel-te Kanaan gam tung lo ut zaw maw? Topa Jesu bangmah a etteh hoih etteh pha ut zaw. Tua hangin ah i FEBC mission statement ah Pasian kammal ah zungthuk kha in i cihcih tua na hi hi. Khatna bang ai ta? Hungry, gilkial. Nihna. Nihna a heh veve. minam nih hi zen ahi ve. A heh veve, a lungtom khia mahmah minam nih. Kua hi ding na mu a? Zite min gen thei lo ding. Khatna. Na gete khawng en se lo. Ok. Simkhawm dih ni leh, Abel in a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Kain i hehna koi pan hong pai? Bang pana pai ta? Ama biakpiakna bangci kisang lo. Hih khat hong dong ning ei. A zenzen in ah Kain i biakpiakna zong kisang lo, Abel i biakpiakna zong kisang kei leh a heh dia? Heh lo ding, bang heh lo ding? Ka nih uh hang kisang kei ei, hi nong hai ve maw? Ai a khat a kisang, a kisan ciang heh cih pen bang pan hong pai? Hazatna pan hong pai. Tua hazatna thum vei ci dek guai. Hazatna, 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 hazatna a om ngeingei leh hehna tawh kizom ding. Hehna tawh kizom ngeingei leh pen bel mawhna tawh kizom suak ding ahi ve. Ai a guai. Ei zong bangci, Aeon ah, Whirlpool ah, bus ah. Hei! Ei pay stub i et takteh, khasum nai khat tua zah ci lungkim mahmah, Topa lungkim sa mah i cih senpi napi in, i gei-a te a khat va muhsak kiau i cih a bangci, amau a pia 50 na tamzaw. Hei! Hei! Kain ah khang lut hi ta hi ve. Hei! Hazat ahih ciangah a tungah Topan maw, i thungetna hong dawng in maw, ka nasepna ah ka khasum nuam khang a cih leh, ama a pen pia 25, a lawmte a pen pia 50 ahih ciangah a haza lua hi ta hi ve. Haza ahih ciah bangci, heh hi zen ahi ve. Heh ahih ciah bangci, a supervisor te gensia hi pah hi ve. Hei! Hei! Tua ahih ciah hazatna a om nak leh bang pai ding? Hehna. Tua leh Naaman en leuleu dih ni. Ahi hangin ci dih ni maw, khat, nih, thum. Ahi hangin Naaman heh in paikhia a, en un, ama kiangah hong paikhia in, ka gei-ah hong dingin a Pasian a Topa min loin a natna mun tungah a khut vanin, kei miphakpa hong damsak taktak ding hi, ci-in ka ngaihsun hi. Tua dan in a piang hia? Ama ngaihsut dan a piang lo ahi ve. Ama ngaihsut dan a piang lote bang ci ta, a tungah heh mahmah hi mawk ahi ve. 12na bang ci hiam cih leh, hih Israel tuite ciangciang, Damascus, ko a ciang ban zo hiam ci-in ah ut lo in ah bang ci, khat lai bang ci ta, tua ahih ciangin bang ci, amah kihei in paikhia hi. Bang cihna hi ta, kihei in paikhia cihte, heh, kihei, paikhia i cih pen nuak kici hi, ci mawk guai. Nuak kici hi. A thei nai lo i om khak leh. Na giate ci, na vikvik te lele ci. Papi topi nuak hi sa nai guai. Ngeungau. Hei, nupi nuak hat piak hi sa leh, papi nuak hat sa na se mahmah guai. Bu thong ci lai, zalian semsem, nuak hat semsem. Buai tam ngah semsem, nuak hat semsem. US tun zawh sawt semsem, nuak hat semsem. Hei, Jesu min tawh mangpha khak ding hiam? A hiang a kilamdanna khat na om ci ciat uh hi ve. Hei, a van i sa nuam lai a. Mawk peuhmah. A lai sa hiah. Kain ah zong Topan chance na pia hi ve. Aman hih bangin na hih un na ci ngiat in ah bang ci. Khat in a maih tong simsak dih ve aw lo guai. Ken ka sim ding a na ing. Doctor Mung pai in hong suk ngingei ci kha le ci. Hi lo, a Lai Siangtho ngiat ai te maw. Ken ka sim ding a na ngiat ing ei guai. Ok, simkhawm ni mah le, Topa in Kain tungah a cih maw. Tuni-in ah breakthrough i ngah zawh lohna hon khat Topan tua Bible study sungin ah Topan hong pia ding hi. Simkhawm pah ni le guai. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Na mawhna bangci na zawh ding ahi. Kain a zo thei dia? Zo thei. Ahi hang zawh ding aman a khensat dia? Khensat lo ahi cia, hehsuak ahi cia, bang tawh kizom? Mi thahna tawh kizom. Mate. Tua ahih manin i nuntakna sungah hazatna hong pai, hazatna khitte bang, hehna hong pai, hehna pen i kep suaksuak leh a tawpna mawhna lianpi hong tun thei ding. Tua leh na inn sung uh ah ci ni, gul a gilo khia mahmah i a ta ci ni, a suaktung khat ci ni maw, gul suaktung. A tui pan ahi zong, a keu ahi zong ci ni maw. Bangmah cih thei nai lo, gul gilo neu khat om leh a gol dong khawikhawi lai ding maw, bang ci ding? That pah ding na hi ve. Na sungah namsia khat om leh, ahih kei leh na inn sungah namsia khat hong lut leh bang ci ding? Tawm lai lua hi namsia, tamsak phot ni a ci om dia? Bang ci ding? That ding. Nupite man bang ci dei ta? Na tawh bang ci dei ta? Denglum ding, that ding, a si hiam a si kei hiam ci a kam tawh cip lai dei. Hei! A hang pen bang, a si ding deih lua se dei maw? Tua ahih ciangah i nuntakna sungah hazatna hong pai phet a bang ci ding? Kei mi haza ding hi keng. Amen. Kei Pasian tanu tapa hi ing, Pasian in kei a ding geelna lianpi nei hi ci a thakhat thu a hemkhia pah ding. Tua leh Naaman in a hehna koi ci zawh? Ama buchoh hihna khempeuh suahkhia hi ve. Jesu Khazih lungsim, Philippi a lian 2 a neu 7 ah, amah mah kiniamkhiat tawmzaw a cih takteh, Topa Jesu in a hihna khempeuh pen nusia, bawkhia, ekenosen i cih pen bang hiam cih leh, hih tui pen hih cih leh a bua hia? Bua ahi ve. A hang bang? A sungah a om om lai ve. A bua ding om lai hia? Naaman in kei buchoh hi ing cihna kihawmsak ta hi. Amen. Tua bek tham lo in ah, ko Syria gam pen no sang thupi zaw cihna omsak nawn lo, kihawmsak in kiniamkhiat zo ahih manin ah hehna zo hi. Kei lamet danin hong pian kei leh heh ning cih lungtangte kihawmsak ta ahih manin ah hehna zo hi. Na giate kiang cin, nang zong kihawmsak in. Na heh lai teng pen a om lillel khat a om ahi ve. Kei inn sungah a nu hi buang veng a, kei a sum zong pen hi buang veng a, kei a siamah hi buang veng a, kei nidang a hausa sem ngei sam veng a, cite pawl maw? Hei, Jesu min tawh kihawmsak ni maw, tua gualzawhna. Tua leh a thumna bang hi dei ta? HALT, H pen hungry, nihna bang angry, thumna bang lonely hi zen ahi ve. Hih pen khangnote a ding le nute pate a ding thupi mahmah hi. Amah in Filistia mite uk hun sung khat in simsak ua le, hih thupi sang hi. Amah in Filistia mite uk hun sung Israelte kum 20 sung thu a khen hi. Ok, hih kua hi ta? Samson ahi ve. Amah Topan gualzawhna pia khin, thu khen khin. 16 khat sim lai ni. Ni khat Gaza khua ah Samson pai a, tua lai-ah numei paktat khat mu-in tua nu kiangah a giak ding a pai hi. Ok, Samson pen na ci mai cia khat tang sawl bang na hi ai cianga amau khua pan koi pek a pai ta? Gaza pek a va pai hi. Tua takah kal 50,000 val va suan in ah a cim tak ciangin ah tua takah a va pai hi. Tua leh tuni in ah nang na cim takteh bang khoih na hi hiam? A nuai paisuak lai nin dente a panate. Hih takah Pasian lungtuak i cih David a cim laitak, khat tang sawl bang a hi laitak tua sim lai ni. A Lai Siangtho ngiat, tuni Bible study ahih manin ah thu dangdang gel, a Lai Siangtho ngiat in hong hopih ta hen. Simkhawm ni guai, i vekpi in ah. Tua bang thu Gai lo, galdo dingin ci maw? Galdo dingin kumpite a kuankhiat hun tua kum phalbi sungin David in Joab le amah tawh a omna nasemte le Israelte khempeuh sawl a, amaute in Ammon mite sugawp in Rabbah khua ah omcip uh hi. Ahi hangin David Jerusalem ah om hi. Khang khatvei nitak lamin a lupna panin David tho in kumpi inn khuamzangah a pai leh inn khuamzang panin amah in numei khat a kisil galmuh kha hi. A numei melhoih mahmah hi. Khat tang Saul bang a om takteh amah bang ai ta, na khuadakdak ai ve. Hei, tuni-in ah zong mite gal a sim laitakin ah David in ah sim lo in ah amah kia a om takteh ze-etna tawh kinai mahmah hi. Tuni-in ah noteng, he, no a nute va kikhawm ziau vo na cih takteh nang inn ah na om takteh bang hi na hiam? Praise and worship ah, he, i vekpi a nuamsa diang ziahziah. Tua laitak nuam mah hi. Inn ah i ciah takteh gim ta. Bang hi na hiam? Hei, bang hi ta? Lai Siangtho mai sim kei maw ci ve aw kai. Hei, tua lian ai ve. Thu um mite pen bang hiam cih leh i kikhopkhop laitakin ah Satan in bangmah cih lo. Ahi hang gim kisa na ciahteh nang kia na om takteh tua lian ai ve. David zong hih mun lian. Tua leh ei kia i om tak, khat kia om napi in, khat tang Saul bang hi napi in a puk vet lo pa nuntakna en ding. Bang na ci, tua bang thupiakna lai a kihawm khia zo ta hi a ci-in Daniel in a theih ciangin a inn ah bang ci, a ciah hi. A inn dawl tungnungah Jerusalem lam nga tawlet thum a om hi. Tua laitakah tawlet honsa in maw, hitak en bo. Inn khumzang tuaktuak maw, inn dawl tungnung tuaktuak a om hi napi in a et uh kibang lo ai ve. Amen. Inn khan sung khat a om tuaktuak hi napi in i et kibang lo. Pawlkhat Netflix tawh a buai om, pawlkhat leuleu pen Lai Siangtho tawh a buai om, pawlkhat pen Instagram tawh a buai om, pawlkhat pen Pasian tawh kihona zang om. Tuni-in ah nang koi zaw na hiam? Khukdin in ni khatin thum vei ta Pasian kiang thu a ngen hi. Thu ngen in lungdam a ko hi. Tuni-in ah nang kia na om laitak bang ci na hiam? Tawpna ah Joseph a i theihsa ahih manin tam gen kei ni in ah, tiredness cih tua tawm khat en nuam lai hang. Joseph in ah bang ci ta, nial in ah amah pen Pasian tawh na kizom den ahih manin ah, hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tawh khial ding ka hi hiam? David pen biakinn sungah Pasian tawh kizom, tuucinna Pasian tawh kizom napi in, kumpi inn ah a om khit takteh amah kia khat tang Saul bang a hi laitak hi. A tawpna hih tawh khum nuam hi hang. Tired, na gim tak ciang. Elijah pen gualzo mahmah in ah Carmel mual ah bang ngen hiam cih leh mei hong nget laitakin ah Topa'n pia hi. Tua mah bangin ah guahzuk nang thu ngen leuleu in ah Topa'n pia hi. Tua tak ciangin ama i lametna ah kua kikhel ding hiam cih leh Israel gambup kikhel ding hi. Tuni-in ah Jezebel zong kikhel ding hi a cih tak ciangin, tua na bang loin Jezebel in ah hong that ding hing a cih takteh Pasian in ah van pan meikuang kiasak hi a cih pen gim ahih cianga mangngilh ta. Tua ahih cianga a tawpna bang ci, hih sim ni in ah thungetna hong neihsak nuam hi. Ahi hangin amah mah gamlakah ni khat lam pai lai-in poding kung nuai khatah a tuh hi. Tua ciangin amah in a sih nading thu ngenin, "Phazo hi, tu-in Topa aw, ka nuntakna hong la ta in." Pasian, bang hang hiam cih leh bang ci ta? Ka pate sangin kei ka hoih zaw kei hi. Tua ahih ciangin ah tuni-a i nuntakna sungah na taksa a gim luat ciangin ah zong bang ci, ze-etna om hi. Tua ahih cianga nasemte hang zaw deuh maw, a sem lote hang zaw deuh? Hang zaw deuh. Tua laitakin ah kizosak ken. Topa in ah a thungetna pia hia, pia lo a hang bang, Topa in ah a hoihzaw geelna a nei ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah i gim tak ciang koici bangin ah kalsuan ding cih hi a tawpna maw, hih tawh khum nuam hang. Pasian in ah eite pen a guallel ding deih hi lo. Simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim a hong guan ahi hi. Amen. Tua hi leh eite gualzo thei maw, gualzo thei lo? Gualzo thei. Hih takah a Greek pau in bang ci hiam cih leh, augar edoken, Pasian in hong piaksa, bang piaksa hiam cih leh, meidawina hi lo, dunamis power. Hih pen agape itna, self control. Tua hi manin ah tuni-in ah hungry, bang ai ta? Gilkial ciang. Angry, heh ciang. Lonely, khattang sawl bang hei ciang. Tired, na gim ciangin ah Pasian tawh na kizopna tatsat ken. Nihna, Pasian in ah power, vangliatna hong piaksa hi. Itna, love God, love people, Topa in hong piaksa hi. Thumna ah self control ci-in ah pumpi ki-ukzawhna na sungah koihsaksa hi. Zangkhia in. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Tuni-in ah Pasian i mizat pipite Lai Siangtho sungate nangawn gim thei, tawl thei, bah thei, lamkhial thei hi. Ahi hangin ah Topa a muang mite tai napi-in tawl lo ding, lampai napi-in tawl lo ding, muvan lai bang no suah ding a cih mah bang tuni tua thupha a thakin a tung ta hen. Nidangin ah ka gim tak uh ciang, ka gilkial tak uh ciang, ka heh tak uh ciang, ko kiang ka om tak uh ciangin ah kha lamah ka kikha thei uh hi. Tuni a kipanin ah gilkial semsem Topa Jesu bangin ah Pasian tawh kinai semsem hong hisak ta in. Khattang sawl bang hei semsem Daniel bangin ah nangmah tawh kizom semsem hong hisak ta in. Gim semsem Topa i tha tawh no suah semsem dingin mimal kim no suahsak in. Topa Jesu min tawh thu ngenin na khut sung kiap Topa Pasian aw. Lungdam ei.